Dołącz do chóru umarłych. Umrzyj. Radość w nicości. Twój czas nadszedł. Zrzuć śmiertelną powłokę. Spoczywaj w pokoju. Zaśnij, dziecię. Niech otuli cię ciemność. Wysłuchaj mej pieśni. Rytm twego życia zanika. Wyśpiewuję słowa umarłych. Zostało zapisane. Pożegnaj się z życiem. Pocałunek śmierci. Zgiń z mej ręki i odrodź się lepszym. Zaśnij i odrzuć sny. Władca aniołów, co zwołuje kruki. Anioły też są zwiastunami śmierci. Towarzyszka na wieczność. Jej moc rośnie wraz z upływem czasu, podobnie jak moja. Łezka uroniona z powodu straty jest łzą radości. Jej poprzedni właściciel dobrze służył mej władczyni. A pieśń pięknie rozbrzmiewa. Słyszę echo Rabadona. Jest przeszywająco piękne. Korona dla króla śmierci. Gdy śmierć cię odnajdzie, nie ukryjesz się ponownie. Ten kryształ zaśpiewa wraz ze mną. Nikt nie ucieknie przed śmiercią. Zmieni ich okrycia w worki na zwłoki. Co może ochronić cię przed nieuniknionym? Nikt nie ukryje się przed końcem. Piasek przesypuje się zupełnie jak istnienia. Zatrzymać czas u progu otchłani. Grób może poczekać. Przybądź, by zaczerpnąć z Graala. Zapiszę twe imię w mym maleńkim nekronomikonie. Puk, puk. Czy mają państwo chwilę, by porozmawiać o śmierci? Jak brzmiało to zaklęcie? Ach tak, R. Słuchajcie, śmiertelnicy, to słowa mej książki kucharskiej. Drogi pamiętniczku, dziś poznałem wspaniałego gula. Przykro mi, jestem zabukowany na wieczność. Urgot, na tę dolegliwość przepisałbym śmierć. W dzień sądu pozostanie już tylko śmierć. Jesteśmy wieczni. Wysłuchaj elegii zagubionych.
Poprzez śmierć mogę dać ci gwarancję. Wszyscy umrzecie. Czemu nie wybrać, jak chce się to zrobić? Czy kiedykolwiek czuliście powołanie? Jesteście niczym poczwarka. Gdy serce przestanie bić, nadejdzie ukojenie. Wkrótce wszelkie życie wygaśnie. Mieszkańcy Shadow Isle śpiewają donośniej niż syreny. Życie to tylko tania sztuczka. Oferuje prawdę. Śmierć zawsze jest gdzieś tam na horyzoncie. Śmierć to pieśń, którą każdy w końcu usłyszy. Podążaj za mym głosem i obróć się w nicość. Śmierć zaczyna się w momencie narodzin. Ludzie wiary nie czują strachu przed kosą żniwiarza. Głód, znużenie, strach – wszystkie odeszły. Niech śmierć nas wyzwoli. Zapomnisz o oddechu, zapomnisz o miłości. Oszczędźcie szlochu zmarłym. Jesteś niczym znicz, który właśnie się dopala. Niczym tonący okręt. Ból zwiastunem zbawienia. Podążam tam, gdzie niesie mnie śmierć. Gdy wrócę, mój chór się powiększy. Śmierć przetrwa. Spoglądajcie na mnie, a wasze serca niech spowije rozpacz. Szykujcie się na koniec. Ta powłoka nic nie znaczy. Ślepy zaułek. Nie uciekniecie. Poczujcie wątłość żywota. Wasze ciała was zawiodą. Ucieczka jest cierpieniem. Nie umrzesz w samotności. Śpiewajcie, me dzieci. Oto mój chór. Poczujcie ich duszę. Powstańcie i śpiewajcie. Mnogość w unisonie. Jedność ze śmiercią. Poszatkuję twe ciało i spalę twoją duszę. Umrzesz w agonii. Życie niczym pasożyt żeruje na twej duszy. Pieśń twego życia będzie zwięzła. Po raz pierwszy czujesz pieszczotliwe objęcia śmierci. Zazdroszczę ci. Zwodzisz swych poddanych. Ja ich oświecę. Jesteś jedynie posłańcem Hekarim. Nie zapominaj, komu służysz. Rumak śmierci nie potrzebuje uzdy. Twoje światło to zaledwie iskra w nieskończoności mroku. Dołącz do niej, Lucian. Odrzuć śmiertelność i odszukaj senne. Zawsze możesz do niej dołączyć, Lucian. To będzie wybawienie. Pancerz cielesny czy pancerz z metalu, to bez różnicy, oba niosą zgubę. Dajesz umarłym cel, Mordekaiser. Ja nadaję im znaczenia.
uwolnij duszę z cielesnego więzienia, Sion. Jesteś jedynie echem wspaniałości, lecz ja mogę sprawić, że znów rozbrzmisz. Śmierć to więcej niż samo cierpienie, strażniku. Możesz więzić żywych, lecz umarli winni chodzić na wolności. Zbyt długo unikałeś śmierci. Od razu. Jesteś na drodze do wyzwolenia, Varus. Śpiewaj i raduj się śmiercią! Lament za tych, którzy pozostali! Wysłuchajcie mnie, śmiertelnicy! Śpiewajcie na ostatnim wydechu! Gin! Poddaj się! Zniknij! Przestań istnieć! Śmierć widzi wszystko. Umarłe oko nie mruga. Obserwuję. Umrzyj za metal. Zaśpiewajmy w duecie za upadek istnienia. Czas obudzić umarłych. Światła gasną na zawsze. Zamilknij, śmiertelniku. Puk, puk. Czy mają państwo chwilę, by porozmawiać o śmierci? Cóż uczyniłem? Stworzyłem arcydzieło zwyczajnie, swoim bytem. Co to za dźwięk? To stukot młota stworzenia, okowadło czasu! Metal jest niczym dudnienie serca. Podkręcić wzmacniacze. Kawał miecz, ten koleś bierze miecz, wychodzi nocą szukać dnia. Pierwsze miejsce na liście Freljordu jest nasze. Śmierć jest bardziej mroczna niż najczarniejsza czerń do entej potęgi. Ta moc! Tylko jej słuchajcie! Maksymalne wzmocnienie! Czas na bis! Nic nie zabije metalu! Gdy umrzecie, wszyscy padną!